Hare Krishna. Hare Let's Krishna. start with prayers. Namo Vishnu Padaya Krishna Teshtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swamin Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So welcome all of you for today's Minasan discussion yoko. about Supreme Lord Sri Ramachandra. Minasan Now, yoko. I have a wonderful prayer. I'll display the prayer. Let's offer the prayer to begin with, and then we will continue with our discussion. I'll share it here. じゃあちょっと皆さんこちらへようこそ。この祈りから始まりたいと思います。Are you able to see? 皆さん見えてますか？ Are you able to see? Yes, I can see, Prabhu. Okay. Ramaya Ramabhadraya Ramachandraya Vedhase Raghunathaya Nathaya Sitaya Pataye Namaha. Ramaya Rama. This is one of the nice prayers. No, I'm sorry, I forgot about this. So they understand this? It's a I can translate. 今唱えた説はこのシュラマについて大事な祈りです。この翻訳だと、じゃあ、シュラマよ、私、御身に尊敬の礼を捧げてます。シュラマバドラよ、ベーダの主よ、ラグ家系の主よ、あとはすべての世界の主よ、あとはシータの主よ、私は御身に尊敬の礼を捧げます。Yes, Prabhu. Okay. So the Supreme Lord mentioned in the Bhagavad Gita that he appears in this world whenever there is decline in the religion. He comes to this world to establish the religious principles. There is a shloka that's mentioned in Bhagavad Gita about this. What is that shloka? Prabhu translation. なんか思考の書はいつも定期的にこの宗教に現れてきます。だから、バグワッドギータである説はそのについて書いています。その説はどれですか？どなたがご存知ですか？ So in Bhagavad Gita, hi dharmasya glanir bhavati bharata uthanam adharmasya tadatmanam shujami. Means religious principles. Lord will personally come and establish the religious principles, millennium after millennium. この説はバグワッドギータにあります。この翻訳としてクリシュナは思考の書は定期的にこの地球に現れてきます。いつでもこの宗教的な原理宗教的な法則を堕落してしまうなら思考の書は定期的に現れてきます。So, Lord Sri Ramachandra, he has appeared to set an example as an ideal personality. シュラーマチャンドラ。Rama, yeah, continue, I'm sorry. シュラーマチャンドラは完全な人格的な方の事例を
教えるため現れてきました。Yes, bro. So Lord Rama is an ideal son. He is an ideal husband. He is an ideal master. And he is ideal in all respect. He's an ideal Kshatriya. So overall, Rama descended to set an example to be an ideal leader. 主ラマは完全な王様、完全な夫、完全な支配者、すべてのところで主ラマが完全です。そういう完全な方は誰ですか教えるため現れてきました。So when Lord Rama appeared, he has exhibited many wonderful qualities. 主ラ So マ much so that the life of Ayodhya was Lord Sri Rama. 主ラマは現れるときに素晴らしい特質を見せました。なぜなら、アヨッディアの命が主ラマになりました。It was said that the people of Ayodhya, they are very much affection towards Rama. And they cannot think of Ayodhya without Rama at all. アヨッディアの方々が主ラマについて最も執着を持ってたんです。だから、アヨッディアのことは主ラマないと考えられないの状態もありました。And Lord Rama is called Sakala Gunagana Dhama. That means he has got ocean of all auspicious qualities. 主ラマはすべての経験な質の海です。So having said that, when somebody hears about the glories of Lord Rama, somebody hears about the glorious qualities of Lord Rama, one associates with the Supreme Lord and one also gets purified. だから、どなたも主ラマの特質、主ラマの話題などを聞くと、あの人はすぐに浄化されています。So today we will qualities of Lord Rama, which we can also practically implement and learn from those qualities and implement something in our day-to-day life. なので、今日も私たちそういう主ラマの特質を語ります。それと一緒に自分の人生にもそれを入ることように頑張ります。One of the wonderful qualities of Lord Sri Ram was that he was self-satisfied. 主ラマのある人だと、主ラマ完全に満足された方でした。Dasharatha Maharaj had decided to coronate Lord Rama just on the previous night of the day that he was going to be coronated. Mother Kaikeyi had asked Dasharatha Maharaj to banish Lord Rama to forest. 例えば、主ラマが王様になるときに、王様になる儀式を行う1日前に、ケイケイお母さんは、ダシャラタ王に、シュラマをここから抜け出してくださいって頼みました。Now, Rama was supposed to be coronated for entire Ayodhya. Ayodhya is not an ordinary kingdom. シュラマは全アヨディアについて王様になることでした。またはアヨディアは普通の王国ではないです。
Ayodhya, the king of Ayodhya was actually an emperor. Emperor means he was ruling the whole world, and all the other kings in the world were also uh, they were inferior to the king of Ayodhya. And even Devatas, they used to come and seek help from King Dashoda Maharaj. So that is the position of Ayodhya. And that was the position that Ram was supposed to take up on the next day. アヨディアの王様だとこの世界中の王様でした。すべてのいろいろ世界中でいろいろ小さな国の王様たちだと、そういうアヨディアの王様に従って自分の勝った。なので、アヨディアの王様の立場は最も特別な王様の立場でした。Now, during this circumstance, Lord Rama was told to go to forest, on an exile to forest. Not just one time visit. It's for 14 years. だから、今のこの事柄について、現状でこのシュラマは森に行かなさいって言われました。ただ1日だけではなくて、それは14年間ぐらい森に行かなさいって言われました。Now, Lord Rama, when he was told that he will be coronated on the next day, however, he has taken it up. シュラマは And when he was told that he will be banished to the forest for 14 years, even then, generally, if this statement was told to a common person, he would become angry. There will be resistance. We see some kind of disappointment, regrets, all these kind of expressions we see. But then Lord Rama did not have any negative expression or any sort of regret at all for what has happened to him. こんな条件で普通の人だとなんか怒りますとか、普通の人だとなんとなく反対する。でもこの案件ではシュラマは結構安定の状態にいました。確かにこの王様、全世界の王様なる日の前に誰がこんなことは言われると、ちょっと誰も怒ってしまうけど、でもシュラマはすごく素晴らしいな安定の状態にいました。This is because Lord Rama, the Supreme Lord himself, is a transcendental personality. He didn't on anything external for his satisfaction. なぜならシュラマは超越的な方です。シュラマはこの自分の満足のため外的な立場をまとめてないです。And in Bhagavad Gita, Lord says that Yamhina Vyatayam Kete Purusham Purushashava Samadukha Sukham Dhira Somrutatvaya Kalpate. This means the qualification for one to get liberated is that one remains equipoised in happiness and also distress. バグワッドギーターでこのように教えています。誰が幸せの時にも、苦しい時にも安定の状態にいるなら、あの方は解放されることができます。So, Lord Ramachandra, being the Supreme Personality, is always self-satisfied. So, he is always equipoised in all situations. And he doesn't seek his happiness from external things. If we want to happy, generally we think that if I possess an iPhone, or if I possess a Benz car, if I possess a big bungalow, if I possess something externally, or if I achieve something, I'll be happy. So we generally think like this. シュラマは思考の主だから、このようないつでも安定の状態にいることができます。シュラマは自分でいつも満足の状態にいます。
いつも時々普通の人間たちだと誰がベンズの車とかなんとなくいいスマホとかなんとなくこのような物質欲を持ってこの受けられると幸せになります。でもシュラマは逆にいつでも満足の状態にいます。And because we depend on the external things for our satisfaction, and external things may always keep changing. Anything material, it cannot be constant. It undergoes through changes. Because it undergoes through changes, we get into anxiety. あの我々はいつもこの外的なものに依存して幸福を希望されているので私たちいつも不安の状態にいます。But Lord Rama need not depend on anything else. He's Virat, he's a supreme Lord. So he is always self-satisfied. So that was the reason why he did not feel disappointment. He was not sorry for what has happened to him. He did not become angry. He has accepted the banishment with a calm, peaceful, serene mind. だからシュラマはこの世にいつも安定の状態にいるからシュラマは外的なものに依存して自分の喜びをまとめてないからいつも満足ですのでこの条件でもシュラマはあまりがっかりしなくて安定の状態にいました。So, if we also develop our inner wisdom based on the teachings mentioned in Ramayana and in Bhagavad Gita, we can also develop equanimity when we face different circumstances in our life. When we face happiness or distress, generally when people are happy, they become elated. And when they're distressful, they become very sorrowful. So when we lead our life based on the wisdom from the scriptures, we can also be balanced. だからこの我々もこのようなシュラマの話題から学んで自分の振る舞いにこのような特質を入ると私たちも人生に安定の状態に入ることができます。私たちもこの人生でいつでも満足とか安定の状態になることができます。It is said that small minds discuss about people, and average minds discuss about events, but the great minds discuss about the wisdom. So if we discuss about wisdom given by the Supreme Lord from Ramayana, from Mahabharata and Bhagavad Gita, that wisdom strengthens our inner self. このようにも教えています。小さい脳が人について話す。もっと達成できたのはなんとなくとか行いについて話す。でも結構達成できたのだと知識について話して。なので我々もこれはシュラマから受けた知識について学ぶことができます。So, the first lesson that we can learn is that if we follow the wisdom, when we face some disturbances, some issues, any sort of situations in our life, if we can maintain equanimity of mind, we can use our intelligence well. And it's not that we use our intelligence on our own and act. We seek guidance from Guru, Sadhu, and Shastra. In this way, we can be a better person. だから私たちはこのように
あの、第一級の、シュラーマの教えから、学んだものとして、それは、あの、グルーサドゥとシャストラ、精神指導者、献身者と経典から、いつも安定できることを学ぶことができます。So this is one of the wonderful qualities of Lord Rama. これはシュラーマの一つの素晴らしい特質です。And as devotees, yet another very important thing that we learn from this particular incident of Kaikeyi asking a boon to banish Lord Rama is that Mother Kaikeyi heard from Mantara, but she did not verify the reality. このように、献身者として、我々はこの案件から何を学ぶことができますか？例えば、母ケイケイは、ただある召使い、マンタラからシュラマの悪口とか聞きましたが、でも、なんとなくシュラマを外してくださいって尋ねる前は、頼む前は、ちょっとこの条件を確認しなかったんです。Mantara, generally it is said Samudra. So Mantara actually churned the envy and jealousy within and prorogated Kaikeyi to ask a boon to banish Lord Rama and coronate her son Bharat. なので、この召使いマンタラとは、このマンタラ、すなわちマンタンの意味は、このかき回すことです。だからマンタラは、この経験の中にいる、妬みをかき回しましたから、このように、シュラマをちょっと外して、自分の息子、バラタの方が王様になるように頼みました。So when Mantra said all this, initially Kaikeyi replied that I love Lord Rama on par with my own son, or even more than my own son Bharat. So she did not have any sort of ill feeling towards Lord Rama. In fact, she loved Lord Rama a lot. はじめにマンタラはこのように悪口、母ケイケイにいたときに、ケイケイは、じゃあ私は自分の息子より愛していますよ。なので、この先に、母ケイケイはシュラマについて何も悪い気持ち持たなかったんです。But then Kaikeyi repeatedly started instigating her and told that, you foolish lady, if you don't act intelligently now, then soon you will become servant of your co-wives, and I'm already a maid servant, you will join me. でも、マンタラは、この一生懸命、このように、母経験に、ちょっと言われたんです。じゃあ、ちょっと愚かの女性よ。あなたはこのような私の話をあまり聞かないと、そろそろ他の、王様の奥さんのあなたも私のような召使いになってしまいますよ。And slowly, like this, when Mantra started poisoning her ears, Kaikeyi started listening to her. And she also started thinking the same way that Mantana was thinking. このように、このような、このマンタラは、この耳からちょっとゆっくり、毒殺する始めたときに、
ケイケイも、ちょっとだけ聞く始まりました。And because of that, Kaikeyi asked two boons from Dashratha Maharaj. Actually, Dashratha Maharaj had earlier given two boons to Kaikeyi when she had nursed an injury that had happened in a war. So she remembered that mantra, remembered that and gave that idea. And Kaikeyi asked two boons from Dashratha Maharaj. 先にある戦争でダシャラタマラージは、母ケイケイに、あの、ある先生でちょっと、母ケイケイはダシャラタマラージに、ダシャラタマラージを手伝ってくれましたので、ダシャラタマラージはちょっと、あの、あの、た、た、賜物とか、それをいつかあげるって、言いました。この約束しました。なので、この KK は、母 KK はその時、ダシラタからこの2つの賜物とか約束をその時頼みました。And the two boons are that Lord Rama to be banished to the forest for 14 years and Bharat to be established as the emperor of Ayodhya. この2つの約束とは、このシュラマは、外して、この森に14年間ぐらい住むように、伝えるべき。それとは一緒に、そのラマの代わりに、自分の息子バラタの方が王様になるような約束を頼みました。So here, Kaikeyi heard Mantara and she did not verify the realities. She did not seek any help from superiors or saintly people. She directly acted on it. Because of which, she sent Lord Rama out of Ayodhya. なので、In the same way, in the same way, if we also act based on the forces of our mind and senses, or based on the association that we are into, if we don't choose our association properly in this world, we will also soon end up sending the Lord out of our mind. なので、母 KK は、ちょっと、マントラから言われたものは全部聞きました。あまり偉い人たちとか、聖者の人たちとか、精神指導者たちとか、ちょっと年上の方たちとか、誰からもあまり確認しなかったので、このようにシュラマを外してしまいました。同じように私たちも自分の心の中に入っているものはいろいろ確認しないと、我々も自分の心からちょっと外してしまいます。That's why it is suggested that we have to choose our association wisely. なの If で、we don't choose association wisely and associate with envious people, they can only churn enviousness and make us forget the Lord. なので、このようにお勧めされています。我々はすごく注意深いに自分の交際を選ぶべきです。あまり正しい交際を選ばないなら、そういう人たちは私たちの心にある妬みをかみわして、我々を思考の主と離れてしまいます。We all have four defects: tendency to commit mistakes, tendency to cheat others, tendency to be illusion, and imperfect senses. So, with all these defects, we cannot be perfect all the time.
when we hear something or when we see something with the imperfect senses, so we need to act based on the intelligence that's given in the scriptures. Otherwise, if we just act merely based on our own direct perception, uh, we will also end up in the same scenario that how Kaikeya landed up here. Kaikeyi, because of this act of hers of sending Lord Rama to forest, everyone disliked her in Ayodhya. あの、我々はこの4つの汚れを持っています。あまり完璧じゃない感覚、あまりこのいつも騙する瞬間とか、幻想になる瞬間とか、と、for imperfectness. You lost something? Yeah, about for imperfectness, I lost one point. Tendency to commit mistakes, そう、tendency 謝 to る。cheat others, 謝る、illusion, and imperfect senses. 謝る瞬間とか、騙する瞬間とか、いつもなんか幻想になる瞬間と、あまり完全がない、正しがない感覚、このような4つの汚れをみんな持っています。なので、私たちもあるものは、ちゃんと、完璧な原因から、完全な原因から確認しないと、自分でさえもいつも間違う可能性がたくさんあります。That's why we should choose our association wisely. なので、If we get into bad association, we can slowly get influenced by them and we may end up going away from the Lord. なので、自分の交際は注意深く選ぶべきです。あまり正しいじゃない交際を選んでしまうと、私たちは影響を受けてしまって、主から離れてしまいます。So this is one of the important lessons that we should learn as a devotee. 献身者として、これも一つの大事な教えを学ぶべきです。And another thing is that the power of the holy name of the Supreme Lord is so much that if one develops faith on the chanting of the holy name, miracles can happen in the life of a devotee. もう一つことは、この至高の主の聖なる名前の力は、超越的です。それは献身者の人生に入ると、献身者の命に入ると、特別な奇跡を行うことができます。So we have a wonderful example of this from Ramayana itself. ラマヤナから素晴らしい事例もあります。We all know about the author of Ramayana, 私たちみんな Valmiki. 私たちみんなこのラマヤナの調査、ワルミキについて分かっているかもしれない。Valmiki was actually a dacoit, a plunderer before he became Valmiki. If somebody is walking on the road, and he used to plunder the money from them, he used to beat them, and sometimes he may even kill and take the money that that person is carrying. To that extent, he was hard-hearted earlier. このワルミキという聖者はこのラマヤナの調査、前は野蛮人でした。あの人は誰が森に歩いている普通の人とか見ると、あの人と戦ってあの人のお金を盗んだりとか、時々あの人を殺してあの人のなんとなく富とかお金を
盗んだりとかしました。この方でした。So now, while he was engaged in his activities like this, once Narada Muni visited him. このような罪深い活動に、このように罪深い活動するときに、ナラドムニは、ちょっとあの人のことを見ました。Narada Muni is a transcendental spaceman. Just like you can go anywhere within Tokyo or even Japan, similarly, Narada Muni can go anywhere within the whole universe. Within the whole three worlds, he can go anywhere. このナラドムニだと超越的な宇宙人です。例えば我々はどこでも日本で行くことか、なんか東京とか日本でどこでも行くことができますが、同じようにナラドムニは全宇宙でどこでも行くことができます。So Narada Muni visited this dacoit Valmiki and he had requested him, why can't you chant the holy names of the Lord? Take up chanting of holy name of Lord Rama. このようにナラドムニはこの野蛮人ワルミキと会ってあの人におすすめました。じゃあどうしあのこのシュラマの名前を唱えてみませんかって頼みました。But Valmiki said, no, I cannot take up chanting Lord Rama's name. I am okay, I am fine. でもワルミキはじゃあ私大丈夫だよ。ちょっと唱えることができないですって言われました。But Narada Muni, just like we say, Krishna Bada Chatur, Krishna is very intelligent. Narada Muni, being a great devotee of the Lord, is also very intelligent. So, because Valmiki is not taking up chanting of the holy name directly, he employed a trick. 例えば私たちはこのように言っています。なんかクリシュナは最も賢いです。同じようにクリシュナの献身者たちもこのようなクリシュナの特質を持って賢いです。だからナラドムニはちょっとワルミキは直接じゃないような方法で唱えられるようになるようにちょっとこのようにあたずらとかやりました。So Narada Muni said, if you don't want to chant the holy name of Lord Rama, it's fine, no problem. Why can't you chant about your own glories? You chant Mara, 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 Mara. Mara means what? It's a dead body. He was a dacoit, hard-hearted person. He used to attack people, plunder people, kill people. So those are all your glories. Why can't you chant your own glories? Don't chant Lord Rama's glories. だからナラドムニはこのように人に言いました。じゃあちょっと自分のじゃあ大丈夫です。このシュラマの名前は唱えなくても栄光は唱えなくてもいいよ。ちょっとその逆に自分の栄光とかマラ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 って唱えてみませんか。このマラマラのなんかその日本語の意味はこの死ぬ死ぬって意味があります。だからそれは野蛮人だったから犯罪者だったからいつもこのように殺すような仕事をやったのでなんか死ななさい死ななさいって言って一応見ませんか。だからマラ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 。So generally, a conditioned soul have self-interest. He wants to glorify himself than glorifying the Supreme Lord. So here, Valmiki, earlier when he was the dacoit, he was also like this. So he had taken up this proposal of this suggestion of Narada and started chanting Mara, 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 Mara. And while he was chanting, he was also meditating on his own glories. なのでいつもこの物質的な人だといつも自分の栄光をちょっと称えたいです。なのでワルミキもマラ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 と唱え始まりました。
So while he was chanting Mara, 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 he ended up chanting the holy name of Lord Rama unknowingly, just like Mara, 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 Mara. After it, in between, after some time, while he was continuously chanting, he also started chanting Rama, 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 Rama. なので自分のこの栄光を称えるときに、マラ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 って唱えるときに、あまり、直接じゃないところで、なんかちょっとこのマラの逆、ラマを唱え始まりました。ラマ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 って。And because of this act of chanting the holy name of the Lord, though unwillingly, Valmiki got purified. このように、あまり、直接じゃない方法でさえも、ワルミキがラマの名前を唱えたから浄化されました。And a dacoit went on to become a devotee, not an ordinary devotee, a great devotee. And he went on to meditate on Lord Rama for 60,000 years. だから、このような普通の野蛮人とか犯罪者は、唱えてから献身者になることができました。それも普通の献身者ではなくて、特別な献身者。スラマについて瞑想して6万年間ぐらい瞑想する、ずっと瞑想することができた献身者、有名な献身者になることができました。So, he also wrote Ramayana. When Lord Rama present on this planet, at that time, once when Narada Muni visited Valmiki after he became a great sage, he asked some questions about the great personality existing on this earth to Narada Muni. あとは、このようなラマヤナという経典も書くことができました。だから、ナラダムニから一応、シュラマの話題についても尋ねました。So when Valmiki asked, who is the most truthful person in this world? Who is the most greatest personality? Who is the person whose name even Devatas fear if they hear about him? Who is that great personality who is always truthful? Who is that great personality who is an ideal king, ideal son, ideal leader, ideal person in all aspects? Like this, the many qualities Valmiki mentions and asks Narada Muni to explain him who is the personality who possesses all these great qualities. だから、ワルミキはこのようにナラダムニから尋ねました。誰が世界中の最も偉大な方ですか？最も正しいな方ですか？最も正しいな息子、正しいな夫、正しいな王様、最も偉大な方ですか？このようにナラダムニから尋ねました。So at that time, Narada Muni had explained about the Supreme Lord, Sri Ramachandra, the glories of the Lord, the wonderful qualities of the Lord. その時に、ナラダムニは至高の主、シュラマについて教えました。シュラマの栄光、シュラマの特質、話題などを教えました。And also, many of the wonderful and glorious activities, qualities, and many other aspects about the Lord were revealed to Valmiki. それと一緒に、シュラマのいろんな話題、いろんな質について、ワルミキのに、検示しました。So in this way, a dacoit who used to plunder people, he became a great devotee of the Lord. So much so that he wrote Ramayana, which is a guiding scripture for the humanity, even after hundreds and hundreds and hundreds of years.
このように人たちのものを盗んでる犯罪者は、あの、この主ラマについても特別な協定の書くことができました。それは何百何百年まで人たちを呼んで、人たちはその経典を読んで、シュラマの遊戯を、話題を分かること、学ぶことができる。And all of this happened when Valmiki unintentionally, unwillingly chanted the holy name of the Lord. これは全部できた理由は、ワルミキはあまり、あの、なんか直接じゃない方法でも、主の名前を唱えることができたので、できました。So Valmiki, though initially unwillingly he chanted the holy name after he received association of Narada Muni, after he received mercy, right? He progressed in his spiritual life and he went on to write the Valmiki Ramayana. He was transformed from a dacoit to a devotee. このようなワルミキは、このいい子作用を持ってたから、ナーラドムニとかナーラドムニの慈悲を受けましたから、このように自分の人生を変わることができて、このシュラマについて書くことができました。浄化になることができました。あまり直接じゃない方法でさえにも浄化されました。He was transformed from a hard-hearted person to a soft-hearted person. 硬い Generally, dacoit kind of people, they don't care. They can even go up to killing people and plundering away the wealth. That means they're very hard-hearted. But whereas a devotee is very soft-hearted, he doesn't even want to harm an ant. So, from a hard-hearted personality to a very soft-hearted personality, he was transformed just by taking up the chanting of the holy name. 硬い心の方から柔らか心の方になることができました。時々、この犯罪者たちだと結構硬い心を持っています。誰にもしてあの人のものを盗んだりとかしています。でもそこからこの柔らかな心の献身者になることができました。ワルミキムニは。So, all of us has taken up to spiritual life by chanting the holy names of the Lord. And initially, when we are practicing as a neophyte, so we also commit many offenses, knowingly, unknowingly. But if we can improve our faith in chanting of the holy name and sincerely chant, we can also swiftly progress in spiritual life. 私たちもこのようにハレクリシュナマントラ、このように聖なる名前を唱えてから自分のクリシュナ意識とか自分の精神的な人生を始まりましたが、それをでも唱える時にも時々なんかいつも侮辱とかなってしまいます。それがクリシュナ意識の達成に邪魔にもなることができます。So, if we can understand the potency of chanting of the holy name, and if we develop faith in chanting of the holy name of the Lord and sincerely chant, we can also become a better devotees of the Lord. なので私たちもこの聖なる名前を唱えることとか、聖なる名前の特質をよくわかると私たちもより良い献身者をなることができます。All the help that is required for us to practice spiritual life and progress in spiritual life, all the good consultation and intelligence will come from within if we chant the holy name of the Lord sincerely. この思考のこの聖なる名前をちゃんと唱えれば、精神的な人生について何も必要なものとか何も知識とか必要ならそれは現れてきます。So this is one of the very
prominent aspects that a devotee should learn uh, to progress in spiritual life. これはもう一つの大事なことは、献身者から学ぶべきです。自分の精神的な達成のため。Do we have more time? Uh, we are about to, like it's 2 minutes away from 7 p.m. So, shall we take Okay. questions? Yes, yes, we can take questions. じゃあ、何か質問とか持ってる方は、ぜひ聞かせてください。いろいろ。今日はちょっと短くても、シュラマの英語を聞こえましたのは最高なものです。もし YouTube 聞いてる方たちはコメントに質問教えてください。We have around 4 people watching us on Twitter and 1 person watching us on YouTube. And if there are any questions, then please let us know. Zoom の方々どなたが質問とかシュラーマについて何でも質問とか持ってるならぜひ聞かせてください。ないな、終わりましょうか。じゃあ、終わりましょう。So, I think we don't have questions. So, the class was very nicely understood and a lot of things were self-explanatory. So, are there any closing remarks, Prabhu? I'm sorry, I'm not able to hear you. Are there any closing remarks, Prabhu? No, it's a wonderful occasion. Today we are going to have Ramataraka Homa now within a few hours, around 6 p.m. in the evening. So we are celebrating Sri Ramanavami today. I think for you, it's the same day or the Yes, next yes. day? It is today. Hmm? It is today. Today only. Okay. Fine, good. I wish all of you Sri Ramanavami, and on this auspicious day, please seek blessings from Lord Sri Rama, so that all of us may sincerely follow the instructions of Vishwaguru Srila Prabhupada. じゃあ、これから今日はあそこ、ベングロールのお寺でなんかあそこの6時でラーマタラカホマというシュラーマについてラーマタラカヤジナホマとか行います。だからこれから私はみんなにこのシュラーマの現れの日のについてみんなにおめでとうございます。だからこれからみんなこのシュラーマの話題とか遊戯からいろいろ自分の人生に入れるようにことを学びましょ I invite all of you to attend some festival in the temple when you come to India next う。time. 今度インドに来るときに我々のお寺でなんとなくこのような祭りをま、祝ってください。So with these few words, I'll end my conversation. Thank you. If anybody has any remarks, anything they would like to ask, clarify, they can use. これからちょっと今日のこの法話を終わりたいと思います。もし何か質問とかあれば今も話すことができます。後でもメッセージとか送ることができます。Okay, so thank you, Prabhu, for coming all the way Thank from you so taking much. your time from busy schedule of Prayers. festival day and teaching us about Lord Rama. So with this, we would like to conclude the session today, and we hope for blessings of
Lord Rama, Srila Prabhupada, and all the Vaishnavas. じゃあ、皆さんこれから終わりたいと思います。シュラマの現れの日き、ジャイ、ジャガットグルシーラ・プラブパードき、ジャイ、シーラ・ナオミ・マハマウツァき、ジャイ、इतना Jai. और प्रेमानंदे हरि हरि बोल. So, can we end the meeting, Prabhu? Yes, yes.